Le rua se le tolu dou sa tiko vata ka cavuti kina na yacaqu, au na tiko vakaidina kei kemudou. Keimami masu ena yaca ni Luvemuni ko Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Na noda dau ni katikati ena mataka nikua, sa tuli mai na Aisea 28, kena tiko na itana kei na rorogo. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova: Raica, au sa viritaka mai Saioni na vatu ni yavu, na vatu sa vakatovolei, na vatu ni tutu ni vale sa talei, na yavu sa dei sara, o koya sa vakabauta ena sega ni taqaya. Ko ni sa kidavaki na lewe ni ivavakoso ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni sa bula vinaka, tamata vinaka mai. Ni tekivu sara na noda sokalou ena mataka nikua, sa kerei meda lewe tu cake, ka da lagasere na mativata ni sere naba 22, Matanisiga ni Yalo. Keimami sa dabe ena vakanomodi kei na vakarokoroko ena noda vinaka oqo. Me keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma ki vei keimami. Keimami mai tu ena dua na vanua keimami vulagi kina. Sa mai rawa na bula, na cakacaka, na veika keimami mai vakadra mai ena nomuni kaukaua vakadua ga na Kalou. Na nomuni lotu loloma sa drodrovi ira na neimami vuvale, na veiwekani, na vanua kei na lotu. Ni tulicake tiko na neimami bula na Kalou. Me kakua, kakua sara ni nomu, ni keimami bulataka kina na nomuni loloma soli wale, keimami vakalougatataki tu kina ena veisiga. Ni voqa tiko ena neimami bula na nomuni vosa ka ni a kaya, na nomuni loloma e sa vakavoui ena veimataku tiko ga. Ko ni a kaya ga ni dou sa kana ka mamau, dou qai ina nomuni yawa. Keimami vakavinavinakataka na vanua levu keimami sa mai vakarorogo tu kina. Me ra maroroi na veiliutaki, me ra vukei na nodra vakatulewa vakabibi ena kena vakaliuci tiko ga na nomuni matanitu, na neimami Kalou. Keimami masulaka na nomuni vanua ko Viti, na vanua ko ni a solia taumada vei ira neimami turaga kei ira neimami qase, na vanua keimami a bula mai kina. Keimami a kana mai mana na veika bula e vanua kei na waitui ko ni a solia kei loloma na Kalou. Nikua sa levu na ka sa yaco, sa yaco na dravuisiga, na sega ni cakacaka, na tauvimate kei na kavoro na matavuvale. Keimami vakadinadinataka tiko ga na nomuni vosa ni veika kece e yaco e yaco tiko ga na nomuni tukutuku na Kalou. Ko ni sa vosa tiko mai na neimami Kalou, me keimami tiko lo, me keimami tiko lomana ka lesu ga vei kemuni ni ko ni sa Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka tale ga na neimami sa mai maroroi ka vakarorogo tu ena loma ni California ena Bible Conference. Dau basika na duidui ena soqosoqo lotu mai Viti. Keimami sega ni rere se taqaya ni keimami sa vakararavi ki na Kalou sa levu, ko ni na levu tiko ga ena veiloma. Keimami dabe wawa, Turaga, ni tiko ni yawa oqo. Me rogo vei keimami na nomuni vosa, na vosa ni ivakadei kei na neimami luru kaukauwa ni sotavi na cagilaba, na butobuto kei na dredre. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni yalayala ni ko ni na sega ni laivi keimami se biuti keimami na neimami Kalou. Kevaka keimami sa lako ena loma ni buca ni yalayala ni mate, keimami na sega ni rerevaka na ca, ni ko ni sa tiko vata kei keimami. Ena vakacegui keimami ena nomuni itoko kei na nomuni vakatakilagi. Keimami sa vakasai keimami ki vei kemuni na neimami Kalou. Ni yalo vinaka ni vosota neimami malumalumu, ni vosoti keimami Turaga na neimami bula druka kei na ivalavala ca. Vinaka vakalevu na nomuni a solia na Luvemuni duadua ga me mai mate ka leweti keimami na nomuni tamata. Keimami cuva ka kerekere ena yaca ni Luvemuni ko Jisu, na neimami iVakabula. matai ni tikina, tikina 19. O koya oqo na kena rorogo. A sa tavaki ko koya ka raici ira na vutuniyau, ka sa biuta na nona isolisoli ki na kana veiyavu. A sa raica tale ga e dua na yada sa drodro, sa biuta kina e rua na ilavo lauresana. A sa kaya ko koya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, na yada drodro oqo sa biuta ko ira kina, ko ira kece ga era biuta na ka dina. Ni ra sa biuta eso ko ira kece ga oqo mai na nodra ka e bula ki na kato ni soli, ia ko koya sa drodro sa biuta kece ga kina na nona ka me bula kina. Ia ni sa tukuna na vale ni soro ko ira eso, ni sa vakaiukuukutaki ena veivakavinaka kei na isolisoli, sa kaya ko koya, Na veika oqo tou sa raica ena yavu ni siga ena sega ni vo e dua na vatu me veitaqatai, ena talaraki sobu kece ga. A ra sa tarogi koya ka kaya, Vakavuvuli, ena yavu ni cei na veika oqo? Ia na cava me ivakatakilakila ni sa voleka ni yaco na veika oqo? A sa kaya ko koya, Dou qarauni kemudou vinaka, de dou vakalailai vei ira na lewe vuqa era na lako mai ka vakacabocabotaki au, ka kaya, Koi au ga ko koya, a sa na toro laivi na kena gauna, ia mo dou kakua ga ni laki muri ira. Ia ni dou sa rogoca na itukutuku ni valu se na veisei, kakua ni kidroa, ni sa dodonu me yaco mada e liu na veika oqo. Ia sa sega ni voleka sara na kena ivakataotioti. Sa qai kaya vei ira ko koya, Ena veibolebole na vanua eso kei na veimatanitu eso. Ia ena tavuki vakalevu na veivanua eso, ena tubu tale ga na dausiga kei na mate ca. Ia ena rairai eso na ka e dau veivakarerei, ka so na ivakatakilakila levu mai na lomalagi. Ia ni sa bera ni yaco na ka kece ga oqo, era na tauri kemudou, ka vakacacani kemudou, ka soli kemudou yani ki na veivale ni lotu, ki na veivale ni veivesu. Ia na cakau ki na matana na tui kei na kovana eso ena vuku ni yacaqu. Ia na ka oqo ena yaco me nomudou ivakadinadina. O koya mo dou vakataudeitaka na lomamudou, mo dou kakua ni nanuma mada e liu na ka mo dou kaya. Niu na solia vei kemudou na gusu kei na vuku, ena sega e dua na nomudou meca ena veiletitaka rawa se okata. Ia era na soli kemudou yani na nomudou qase kei na tacimudou, kei na taimudou, kei na wekamudou, a ra na vakavuna na nomudou mate eso. Ia ena cati kemudou na tamata kece ga ena vuku ni yacaqu. Ia ena sega ni rusa e dua na yalomudou. Dou maroroya na yalomudou ni dou sa dau sota. Na ikarua ni lesoni, Kosipeli i Maciu, na wase 16, mai na 13 ni tikina kei na 19 ni tikina. Maciu 16, tikina 13, tikina 19. A sa tagi ko Jisu ki na yasayasa vaka-Sisaria Filipai, a sa tarogi ira na nona tisaipeli ka kaya, Era sa kaya na tamata, se ko cei ko i au na Luve ni tamata? A ra sa kaya eso, Ko Joni na Daupapitaiso, ia ka so, ko Ilaija, ia ka so tale, ko Jeremaia se dua tani na parofita. Sa qai kaya vei ira ko koya, Ia dou sa kaya, se ko cei ko i au? Sa qai vosa ko Saimoni Pita ka kaya, Ko i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, O sa kalougata, Saimoni Ba-Jona, ni sa sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra, na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. Au sa kaya tale ga vei iko, ko iko ko Pita, ia e bera ni vatu oqo, kau na tara kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu, ia ena sega ni rawata na matamata ni koro ni Etesi. Au na solia tale ga vei iko na idola ni matanitu vakalomalagi. Ia na ka kece ga ko na oca e vuravura, ena oci mai lomalagi. Ia na ka kece ga ko na sereka e vuravura, ena sereki mai lomalagi. Ia vakakina na noda lesoni mataka nikua, ia na Turaga Kalou na keda lotu. Take a seat. Na vale ni sere. Mo ni na nanuma ena noda lesoni nikua. Ena tiko o Jisu vei ira na tisaipeli. Not if you judge me who I am. Some say that I am the prophet, the profita. Some say that I am John the Baptist. But who do you think I am? Jesus was asking the disciples, "Who do you think I am?" Do you know who Jesus is? The Child of God. He is the Christ, the Son of the living God. So, for Peter. Peter, the disciple, answered Jesus and said, "You are the Christ, the Son of the living God." Sa dua na masu. Mani vakavinavinaka vei kemuni na Kalou na siga levu vinaka edaidai. Nodra vakaitavi na gone era sonaga tiko ni sai kemuni ga na Karisito na Luve ni Kalou bula. Ni sa vakavinavinaka, vakavinavinaka nodra veiqaravi, nodra veiqaravi, itubutubu, nodra veisusu. Vakavinavinaka na nodra bula na qasenivuli, nodra veituberi, nodra veisotavi tu vei ira na gone. Sa sega ni rawarawa na muri kemuni. Ia keimami sa vakayacora na nodra bula vei kemuni na Kalou. Ni vakalougatataki ira, ni tokoni ira, ni vakaukauwataki ira ena gauna bibi e cauravou. Vakatama, vakanamata tiko na neimami bula vei kemuni. Vakarau na sere, vakalekaleka, keimami sa tataunaka na nodra bula, na nodra vuvale, na nodra veiqaravi, na nodra bula. Kei na veika kece sara era qarava. Mo ni sa tu na Kalou. Ka vei ni vakatotomaki ira na gone ni noda bula. Keimami sa vakamasuti ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Sega tale ni lako ga kina na vakaraici kina na bula. Ena Kalou ni bula. Na vica na vosa au mai vakaitavi tiko vata. Ena siga nikua, ena siga ni vosa na Kalou. Ena vakaitavi tiko vakaposo. Ena siga nikua, ena siga nikua, ena siga nikua. Na vale na kena lomani tiko na lotu i Jisu. Ena siga nikua. Veitavi eda na qarava. Eda tiko na cava na yabaki. Veitavi tiko na veivakabulai. Na veitavi na vaka. Sega ni ka e dredre. Ka cava na tiko na Kalou. Eda na rogo vosa ni Kalou ena siga nikua. Suka ena siga nikua. Se cava na bibi ni cakacaka ni vaka. Eda na vakila tiko na. Eda na vosa ni Kalou tiko. Tukutuku ni noda veika eda na qarava ena macawa mai, eda na qarava tiko vakamatasiga na noda lotu, na veiliutaki tiko kina na qase ni matasiga. Qarava tiko na vola na Kalou. Kerea me dou qai nanuma tiko na noda lotu, na vavakoso, na noda bula vakayalo. Na noda vuli na gone, vola tale na cakacaka. Kei na noda project, kei na noda dola, na tabana na vei na telefoni. Lotu mosimosi ena macawa mai qo, ena qarava tiko na noda vola, Roata Mamatai. Veisiko, wasewase naba 5, Tokasa Bulimasi, kei Mary Project. Sunday school, ena qarava tiko na kena nona. Matavitokani ena bogi ni Moniti ena Vola na Kalou. Noda lotu ena macawa mai qo ena qarava tiko na wasewase naba 2. Qase Kalili Eli Ratu kei Silivia Kasere. Vuli sere ena qarava tiko na kena nona. Qarava tiko na Siga Tabu mai qo na Boso Dauvunau ena veimalici. Kemuni na dauvunau, veimalici ni na qarava tiko na kena. Suka tale ga na lotu ena macawa mai qo ena qarava tiko na noda vakasiga. Ena vakaitavi tiko kina o Ema. Ni na oti ya ena 2 na kaloko, na qarava tiko na noda bose. Kei ratou na vavarau. Na bereka tiko na noda tikotiko mai Siteboni. Ena noda tikotiko ena 2 na kaloko, na qarava tiko na noda bose. Ni na oti ya ena 3 na kaloko, era na gole tiko na cruise, na soqosoqo ni itokani marama. Ena 3 na kaloko, kemuni na soqosoqo ni marama, 3 na kaloko na sota mai kina Carriage House. Basi ena biubiu tiko na veimama. Itavi ni sa mata tiko. Sa tiko kina na vuvale ni vakataba ni itavi. Tiko sa tiko ni vakataba sa tiko. Ni ka tiko na vakataba. Ni tukutuku. Ena macawa mai qo, sega ni balavu sara. Ni sega ni soli na qarava. Ena macawa sa oti, 3265. 3265. Na qarava na Kalou na masu. Keimami caka mai na nomuni vale ena mataka ni siga nikua na Kalou. Keimami vakavinavinaka na Kalou. Ni keimami raica tiko na nomuni loloma kei na nomuni. Ka ni vosa, ia na vosa, na nomuni, na loloma, na loloma. Ka tolu, tolu, sa vosa. Na vale na Kalou na siga nikua. Kena qarava tiko na lotu na Kalou. Ni suru na vakacegu. Era sa kere na itavi na maroro na Kalou. Ni bau tiko na Kalou. Sa ni vosa, vosa, na Kalou. Jisu. Vakalevu na sere. Sa dua mada na masu. Neimami Kalou, ni keimami vakalomalagi, keimami duri ena mataka tiki ni aua vinaka oqo na neimami sere. Neimami masu lesu vei kemuni na isolisoli ga ko ni a vosa, ko ni a solia vakailoloma, Turaga, kei na neimami dui matavuvale. Ni yalovinaka mo ni vosa vakalougatataka, ni yaga sara kei na cakacaka ni nomuni matanitu. Tataunaka na nodrau bula na tuirara, o ratou na qase, na kena cakacakataki tiko na nomuni matanitu na Kalou. Keimami sa vosa, keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena veika taucoko ko ni sa cakava tiko. Keimami soqosoqo lotu ena bogi. Turaga, ni qai rogoca na neimami masu. Keitou masu tiko ena yaca ni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Jisu Karisito ki vei keda ena noda vakanamata tiko yani ki na lotu vei. Beka ni o na sega ena italanoa. Na italanoa kina e marau na loma. Ena loma ni noda italanoa. Italanoa tale kina me vakaukauwataki keda. Italanoa tiko ni noda veirogoca keda ena gauna ni oti. Rua na ka e tarai vakalevu na noda. Ni matai, na kena tadola mai na veivosaki me baleta na noda vakayagataka na itikotiko mai Stony Point. Eda rogoca Stony Point me tou na vosa tale na isoqosoqo. Au vakananuma lesu na tevu ni yabaki qo, da kaya tiko mai ni se 21 na yabaki. Kena ibalebale sa cauravou tu na noda lotu. Sa gone yalewa na noda lotu se cava. E vakatara tu na Kalou me baleti keda ena siga ni sucu ni noda sa rawata mai se da cabeta mai se 21 na yabaki. Ia na imatai ni ka au sa vakananuma tiko kina ni da masulaka mai, ni sa da masu. Duidui na ka eda masulaka, duidui na rai ni Kalou, duidui tale ga, duidui tale ga na solia vei keda mai na veika eda masulaka. Eda na qai dau raica tiko yani na gauna sa tu e matada na cakacaka levu eratou qarava voli mai na kena bogi. Ena noda masulaka voli, biu tu mai na kena bulletin ena veisiga tabu. Me na dau masulaka voli na noda project. Sa tadola mai na katuba qo, ka sa basika tiko kina na dina rarama ki vei keda, sa noda vanua me da lai toka kina, me da lai qarava kina na noda lotu, da sota lotu, da sogo, da bose, noda mai volavola, noda itikotiko na gone, cauravou kei na goneyalewa, matasere, kena valenikana kevaka e dua me na lai qarava, kena valenisoqo. Sa tadola tiko mai na kena katuba. Oya na imatai ni ka au nanuma ni marau tiko na yaloqu. Kena ikarua, marau tiko na yaloqu na mataqali na noda rawa ni kauti keda mai ena dua na noda tali, dua na noda gone, na noda isolisoli me mai vakabori na sakaramede didi ni papitaiso. Ka da raica na noda tu vata na lewe ni lotu, ena rawa ni qarava na soqo cecere ni noda veivakacauravuli. Sa vakacauravuli na gone vua na Kalou. Me nona tale ga na noda vanamata tiko yani ki Peceliema. Nona totoka ni noda raica na noda cakacaka vata, na noda tu vata ena gauna ni sokalou. E duidui ni veivalenilotu e vaka mai, e mai vata loma. A lako mai vata tale na kai Gideon, na isolisoli na lako mai veivuke ena sakaramede cecere. Sa raica tiko ni noda sa dua vata na lewe ni vavakoso eda sega ni yalana e dua kei na noda lotu. Na lotu e nona o Jisu. Na dola tu na kena katuba. Open doors, open minds, and open arms. E vaka oya na irairai ni noda marautaka tiko na yabaki 21 eda lako curuma mai. Ka yaco tiko ni noqu marautaka tiko na veisiga eda lako curuma mai. Se cava na ka e vakarautaka tiko na Kalou me baleti keda. E veidusia tale tiko vei keda ni sa koto mai na dina ni veika kece. Na gauna eda tusanaka kina e dua na ka, eda rogoca na Kalou ni da sa lomani koya, meda lomana dina. Me rawa ni solia vei keda o koya na iduidu na eda wili na kena. Au vakabauta ni da marautaka na italanoa, na ituvatuva ya, na italanoa eda bulataka, na italanoa tale ga eda kitaka vata tiko ni da colata vata na itavi. Ena nona sa kacivi keda vata tiko na Kalou ki na nona lomanibai, ki na nona were, ki na veigauna sa tu e matada, na veigauna tale ga sa tu mai liu. Sa dua na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami sa vakavotuya na matamuni. Keimami, keimami na nomuni vosa. Me rawa ni keimami suka kina na Kalou, keimami suka vata kei na nomuni vakacegu. Ni ko ni sa vosa kina vei keimami. Vakalougatataki keimami, vakalougatataki keimami na yakavi vinaka nikua, keimami sa tu vakavinaka ena yaca i Jisu ga, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Noda lesoni nikua, e noda vakarau tu na vanua me keimami vakayagataka mai na ivola ni Na bula ni na nomu ciqoma na veika e dodonu mo ciqoma, ka tu tale ga kina na veika e sumuraki mai vei keda. Eda ciqoma. Ia, na noda matai ni lesoni, na italanoa mai Luke, Luke na kena wase 21. Tikina e 5, sa tikina e 1 ki na 15. Na matai ni wasewase ni lesoni, vuli tiko kina na marama e solia na levu ga ni ka sa tu. Sa tala i Livai, rua ga na peni. Solia mai vei ira na lewe vuqa era tu, era vutuniyau, era solia na veika era tu. O koya na marama oqo, a levu na ka sa solia mai vei ira kece na oqo. Ikarua ni lesoni. Tukuni tiko kina na imatai ni lesoni, yaco tiko mai na tikina e 5. Sa kaya tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli, sa na veivakabula tu na veivalenilotu, na noda valenilotu. Era na kasura ka talawaki sobu na noda. Ia o ratou na tisaipeli eratou korokoro, ratou sa raica na kena lelevu kei na cere ni valenilotu kei na kena raba. Era sa kaya, a dua na ka totoka ni vanua eda sa tu kina oqo. Ni kaya tale mai o Jisu, na veika kece sa tu mai matana, dua na siga ena talawaki sobu. Ena sega tale ni dua na ka. Vei keda ni dua na ka e tu mai, eda via kila sara na cava. Na cava e tu. Se na yaga se na cava. Dua na kena ibena na cava, o rawa ni kemuni. Sa vakatara sara na cava na cava. Sa vei vakarautaki oti ga na cava. Sa vaka e tara mai na cava. Mani qiri vata. Na cava na ka na. E so na gauna e dau, e noda dau veirokovi. E taratara na dau veirokovi, e rau tu ni vei na cava, e taratara. Tou tisaipeli dau sa vakataratara. E gauna ga e dau kina, e taratara ni sobu na ka qo. Baleta ni ra kila vei ira, qo na ivurevure ni neimami bula kei na neimami bula. Na saka na vale. Se o ira na kakana, se o ira na kakana, tubura. Ka Jisu. Dou na sega ni kila na siga ni tala na sobu. Dou na raica ni na yaco mai so, na vakatokayaki au, era na tukuna na veika oqo, na veika oqo. E sa kaya vei kemudou, dou tudei. Dou kakua ni muri ira. Dou kakua ni sukaluta na veika era na vakatokayaki au. Ni sa ira na Kalou, na Luve ni Mesaia, na Luve ni Kalou, na Luve ni Mesaia. Dou sa kaya vei kemudou, ni na yaco mai na uneune, ni na yaco mai na veimate lelevu, ni na yaco mai na veivakabulai. Ia dou sa kaya vei kemudou, dou tudei. Au vakabauta ni vei keda na ivakavakatoso edaidai, kevaka eda na tudei, eda tu vakadua, eda vakataro e lomada, dou na gauna eda vakasaqara tale eso na kaukauwa. Eda vaqara me ra dei kina na yaloda. Ni sa lako mai eso na italanoa. Ia na ka qo e ka tu se sega ni ka vou. Sega ni yaco vei ira mai ka na mai yaco, sa yaco vakaomai. Na mai yaco na noda gauna eda bula oti kina qo. Da vakila na dredre e lako curuma, na veimate eso, da vakila na COVID, vica na udolu na drau. Ya na mate. Vaka, baleta ya sa tukuna o koya, ena yaco mai eso na ka dredre. Na veimate lelevu, na veika tale e tu era na yaco mai. Kemudou dou tudei, dou vakasaqara ga na mata ni Tui ni Kalou. Kaya o koya, ena yaco na gauna mai muri, na gauna dou tukuna kina na veika dina ka dodonu ka savasava. O yau na tukuna vei kemudou, ena sega ni vo, ena tatavu mai e dua na drau ni yalomudou ena vuku ni yalomudou kei na nomudou vakabauta. Kemuni na turaga kei na marama, kemuni na isolisoli. Jisu na Tui ni Kalou. Waraki keda tu ga meda sureti koya. Vakadaberi koya ena itagitagi ni noda bula, noda veika. Kevaka eda na vakadigitaki na noda bula, na noda bula ga vakatamata, ena dredre sara meda rawata na veika eda gadreva. Na yalo ni sausaumi, meda vakarorogo, meda talairawarawa, meda rogoca na domo i Jisu me vosa vei keda. Kevaka eda na dolava na lomada, ka da vakatara na vosa vei keda na Kalou. Na veigauna bolebole dau yaco kina, dau yaco mai e dua na vakasama vei keda. Dau cakava beka. Vakarorogo na nomu bula vakayalotaba. Na vosa vei iko koya, na vosa malumu, na vosa rawarawa. Na vakarorogo na yalomu na sara dau sa kamikamica, na rawarawa, ka veisuya. Tu vei keda na bolebole ena gauna oqo. Rawa ni da biuti keda na idabedabe, na vei ira na tisaipeli ena gauna ya. Tu na noda vakataratara. Keda na turaga kei na marama. Sa yaga ni da vakadei vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. O koya na noda inuinui, o koya na vakanamata tiko kina na Petelema. Na solia vei keda na veika e vinaka kece sara ka tu e dodonu me da rawata. Na ka sa gadrevi vei keda kemuni na turaga kei na marama. Sa i koya na noda cakava na veika lalai kece ga e dodonu me da kitaka ena veisiga. Ena noda yaco mai, me yacova na noda lai vakacegu ena dua na siga. Sa i koya na noda cakava na veika kece ga e vakarokorokotaki kina na Kalou ena veisiga ni noda bula. Ena gadrevi na tamata ni sa lotu vakayalo, ka lotu vakaidina. Me dina na veika eda cavuta, me dina na veika eda vakanamata, me dina na veika eda qarava ena yaloda, me dina na veika eda cavuiyalo kina, meda lai qarava, me dina tale ga na noda rogoca na vosa ka kitaka, ka cakava ena yalo dina, me vaka ga tou sa vakayacora tiko vua na Kalou na Tamada. Kemuni na turaga kei na marama, na ikarua ni vakasama. Ena tudei ga na matanitu e loma qo. E sega tale ni dua na ka ena tudei na vuravura oqo. Na veika kece sara e vakatakayagataki, na cavuti, sa ka wale ga. Ia na ka sa vakarautaka na Kalou, o koya na tudei, ka na sega ni yali, ka na sega ni cavuka. Da raica na veiyasai vuravura, na veika e yaco tu kina, na veivaluvaluti. Ko se yaco mai liu, se yaco mai liu. Ka Jisu, kevaka dou na lako tani mai na veika au vakarautaka oqo, dou na sega ni rawata na matanitu vakalomalagi. Vei keda, au vakasamataka na noda tu mai Viti. Na lailai ni vanua o Viti. Vanua lailai. Na lailai ga na ka taucoko. Lailai na ilavo. Lailai na kakana. Lailai na vale. Lailai na kakana. Dua na ka vakasamataka, dua na ka e levu mai Viti. Dua na ka. O? Io, io, io. Sa qori e, no, e. Dua na ka e levu mai Viti, no. O koya na, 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 levu na mama, ka ni levu na mama. Levu na mama. Levu na mama, levu. Dina ni vanua lailai. Lailai na veika kece ga. Sa qai lako mai. Sa da raica na ka lelevu kece ga. Levu na vale, levu na ka ni veikauaitaki, na yavaiva, levu na manumanu, levu na vuravura, uro, levu na suka solia, levu na lili, levu na cakacaka. Tu mai tu na ka e so na sega, sega na cakacaka. Ia. Tabo. Na sa karua ni sa vale. Na sa lesu mai China, kila na veika Beijing, sa generally na intersection na LA, ko e levu duadua, 220 na milioni na motoka ena dua na siga, era veisiviti. Ka na tolu, ka levu kina qo. No, no. Ena kasuwa. Dolava na veivale ni veivoli, lai volivoli, lai voli na pakete ti, raica na label, tiko kina na expiry date, na oti kina na gauna. Na veika kece na vuravura sa wai na cava. Sa tu na gauna ena cava kina, na mata ni suma ni Kalou. E sega ni cava. Wilika na tamata, sa wai na cava na noda bula. Eda sega ni kila na ka e vinaka kina na nomu expiry date, o sega ni kila. E rawa tale ga ni mataka, e rawa ni siga mai qo, ni se voli koya tu na bula. Vakanuinui tiko vei keda ni da na dau vakaraitaka tiko vei keda na Luve ni Kalou. Luve ni Kalou me rawa ni da solia, me rawa tale ga ni da vakavinavinaka na ita, me rawa ni da maroroya, taqomaka na vanua eda sa tiko kina. Sa itukutuku vinaka vei keda, da vakanananu tale na veika lelevu kece qo. On a speed train, 650 miles per hour, a sa vaka. Na veivale lelevu, na siga mai yala, na interchange lelevu, kei na veika lelevu e tu qo e veiyasai vuravura. Era na cava mai na gauna, na mata ni suma ni Kalou. Era sega ni yali, era tudei ga ka tawamudu. Na ikatolu ni vakasama, e tini tale ga. Vakaravita na nomu bula vei Jisu, ko na sega ni kavarasoma. Ko ni sipe, ko sa raica na veivatu lelevu, vatu rauni, vatu babalavu, vatu leleka, era sa tagi tu. O Jisu, na veika kece qo sa vakaicala kei na nona. Ena rusa mai. Ia, au via vakilai keda ki na ikarua ni noda ivunau ena Maciu 16:17. Sa tiko koya, ni sa tarogi ira mai Sisaria Pilipai. A sobu mai, sa tu yani na lewe ni cava. Tarogi ira yani. Se ko cei, so era kaya ni Joni. So era kaya ni o Ilaija. So era kaya ni Jeremaia na parofita. Se so tale na parofita. Na qai tarogi na noda tisaipeli. Ia ko cei o? So ko Pita. Kemuni Luve ni Kalou na Karisito. Pita, ena dela ni vatu au na tara kina na nomu isoqosoqo. Tukuna o koya o Pita, ena dela ni vatu. Ko vakananuma tiko na veivale ena vale ni soro. Ni malemale sa kaya tiko o Jisu na vale ni soro e ka mate. Ka bula. Ka bula. O keda na vale. Ena tavaraki sobu na veika kece ga. Vakananuma tiko na vale ni vosa, na vale. Kena vosa vaKirisi na vale na Petros, e. E dau Petros. Vaka na Petro se na stone. Vaka na. Ia, kena vosa vaKirisi na vatu levu, Petra. Petra, vatu levu, the rock. Ni tu na vatu levu, vatu levu, vatu levu. Petros na dau Petra. Ena ka bibi na veivatu lelevu. Ni na turaga ni rara. Ena dela ni vatu qo tara kina na nomu isoqosoqo. O keda, o na sala ena tamata. Ena vatu lawai. Ena vatu soqara e rarama. Ena kena veiduidui ni vatu e tu kina. Vatu talei. Na rawa ni kila o rerevaka na vatu levu kei na vakadei ni vatu ko ra caka na mataibau. Ena tutu ni vatu me vakadei kina na ilawalawa, kemuni na turaga kei na marama, noda wai. Vakarau caka tiko na ivunau. Raica tiko vei keda na noda vakarau keda vakaTalou me rawa ni kakua ni da tara sobu ena dua na noda vuvale, ena noda cakacaka, ena noda isoqosoqo lotu, ena veivanua da sema kina. Mo vakadei, mo vakatari. Era raica na tamata era kila. Dua tani na vatu. Vatu vinaka. Yalo vinaka. Dau cakacaka. Dau loloma. Tu kece vua na veivotavota tani. Era ni dau vakaivua. Sa dina na dina. Sa dina na veikalavalai. Curu ki na marau ni noda Turaga. Kemuni na turaga kei na marama, e sega ni cava mai kea na irairai se na vinaka ni rairai se vatu cava kece. Na lesu mai tale ni matai ni tikina ni noda lesoni. Kei na marama, ka solia e rua ga na vatu, e rua ga na levu ga ni ka sa tu. Sa mai biuta na Kalisi me sa mai sega bau yani na ka e tu vua. Sa sega sara ga na ka e tu vua. Sa solia na nona veika kece. Kemuni na turaga kei na marama, me sa solia na nona bula. Solia na nona bula vei Jisu Karisito. Na nomu soli ena Siga Tabu sa itukuni ni lomamu. Sa itukuni ni lomamu, nomu lomana na Karisito kei na nona cakacaka kei na nona veiqaravi. Sa veisau lesu ena veika kece ga sa tu vei. Ko Jisu e solia na nona bula me mai mate, me da bula ko keda na ioka. Na rairai sa veiraurau na veika au vakarautaka, na veika au bulataka, na veika au matanataka tiko ena vuravura au sa bula kina, au solia na Kalou meu raica ka vakatara tiko. Sa rauta beka ga se mo vakaikuritaka ena veika. Ka vinaka sa biuta na marama me mai cava kina na lesoni edaidai. Sa ka vinaka ni solia na veika kece ga sa tu vua me nona na Kalou. Rawa ni rokovi e dua mai cava na bula e vuravura. Sa solia koya e dua na vanua ka tukuna, au sa lako, au vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Au lesu mai me kauti kemudou ki na vanua kau sa tiko kina. Sa masu. Kemuni na Kalou, keimami vakavinavinaka ni aua tale oqo ni ko ni vosa tiko vei keimami, o Tama, o dau ni veivakatavulici, dau ni loloma, Tama ni gauna, Tama mudu. Ni vakavuvuli vinaka na Tui ni Sotu. Ni sa vakavinavinaka ni keimami dabe wawa, ni keimami namaka na nomuni vosa. Ni sa tala ni, ni sa vakavinavinaka na nomuni vosa. Sa gata mudu na iseleiwau vata. Ni vakavinavinaka ni keimami veiqaravi edaidai. Ena macawa vou sa tu e matai keimami. Keimami lako curuma mai na macawa ni vica na macawa ni tiko na mani tiko wawa ni Advent season. Ni keimami vakila na Kalou, keimami vua, keimami tubu. Ia ni keimami qaravi kemuni ena yalo sa dina, na dodonu ka savasava. Me rogo mate na Kalou. Na taba e tu vakamasu ena yaca i Jisu na neimami Turaga. Ka ivakabula dina dodonu. Emeni. Cava na sere, na bibi sere. Sureti tiko na President Vuki na sere. Oi, bula tu levu. Ena vavale e sere, keimami rogoca na Kalou sa mai cava kina na neimami veiqaravi vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka, sa levu sara na ka o ni vosa kina vei keimami. Me vei rau na nomuni tamata na veiqaravi, na tamata vavine. Na sega ni vakatavala na veiradini, na nodrau bula, kei na nomuni sa vosa vakadua vei keimami. Ni sa vosa tale vei keimami na bogi ni sere, na nodra vakaitavi gone, na cakacaka vakaturara. Sa vuqa na ka ni sa vosa kina vei keimami, na neimami Kalou, keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Ena loloma ni Kalou sa uasivita na veika kece ga sa kila rawa. E a loloma na noda Turaga o Jisu. Kalou levu na Tama. Keimami kerea me keimami kakua ni suka wale. Ni suka vata kei keimami, ka tiko tawani na neimami bula ni kua ni mataka. Kei na veigauna kece ga keimami kerea me kakua, ia me kakua sara ga. Emeni. Vinaka sara vakalevu.